къамел дӀадолуш делча даьхна, хӀунда и тема чекх ца йолу дела. Меллаша и тема вай кхеттарца ца дийцчи, тӀаккха цунах харц кхета. Харц кхета. Къамел даьхначу иза хаийта, тӀаккха вай сиха чекхдоккху. لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. Шен ша гӀонча лаца хьайна. Аьлла, ша шена тӀе билла болх, болх тӀебуьллург ша лаца, аьлла, Къуръан чохь яздина ду. ТӀаккха: «ومن يتوكل على الله فهو حسبه». Далла тӀе болх биллинарг и, АллахӀана тӀе болх биллинарг и, АллахӀ цунах тоьуш ву, кхачам болуш ву. Кхечунна тӀе болх билла ца оьшу вай. ТӀаккха болх Далла тӀе маца буьллу, муха буьллу? «وإذا عزمت فتوكل على الله». «عزمت» бохург хьо цхьа хӀума дан ахь чӀагӀо йина дагалаьцчи, тӀаккха Далла тӀе болх билла, тӀаккха леладе хьайн бахьанаш. Кхин цхьа хьадис ду элчана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «اعقلها وتوكل», аьлла. Цхьана Ӏарбечо маьждиг чу веачи, ша Далла тӀе болх биллина эмкал дӀа а хецийта ю ша, маьждиг чу вахана шен ламаз дийр ду ша. ТӀаккха элчано аьлла: «ДӀа а ехка», аьлла. Далла тӀе болх билла дӀа а ехка. «اعقلها وتوكل». И дош ша дӀаехка аьлла. Далла тӀе болх билла аьлла. ТӀаккха и хьадис хезчи, вайна тарло хьалха бахьанаш леладай, тӀаккха Далла тӀе болх билла. Хьалха говр, хьалха хьайн эмкал дӀа а ехке, тӀаккха болх Далла тӀе билла. ХӀан-хӀа. «وتوكل» бохург «ва» аьлчи, хӀара дай, хӀара де бохург дац. ХӀара де, хӀара де бохург. «Ф» аьлчи, Ӏарбий маттахь. «فإذا ركع الإمام فاركعوا». Имам охьатаьӀчи, цул тӀаьхьа охьатаӀа аьлчи, «ф», цунах «ф» олу. «فاركعوا». ХӀокхо хӀара дичи, тӀаккха хӀара де аьлла. «Ва» аьлчи, хӀара де, хӀара де боху. Цундела вай хаа дезаш дерг, цхьа хӀума дан нигат хилча вай, эс тӀехь чӀагӀо йина арадовла дохкуш, ког дӀабаккха волуш хилчи, цхьа бахьанаш лело волуш вай хилчи, Далла тӀе болх билла беза вай. Везан Дела, хьуна болх бу аьлла, и Далла тӀе ойла а яхийтина, Далла лаахь бен и хӀума хир дац, мел бахьанаш цо лелийчи, эцу бахьанаша вай хӀума новкъа доккхуш доций, вайна хаа дезаш ду. Вайна тарлахь, эцу бахьано вайна хӀума новкъа доккху аьлла тарлахь, тӀаккха вай и бахьанаш деланаш лоцу вай церах. Кхетий вай? Масала, и бахьана хилла, со кӀелхьара велира аьлчи, иза бахьано кӀелхьара ца ваккха. Дала кӀелхьара ваккхара со, иштта цхьа бахьана беттара. Делахь Ӏилма ца хиллехьара, леш волу, цхьана махьрано лийр вара со Ӏилма ца хиллехьара. ХӀан, хьо леш Дала вуьйш ву хьо, Дала Ӏаьржа ца кхачарна ца велла хьо. И бахьана, иза бахьано кӀелхьара ца ваьккхина хьо. Дала кӀелхьара ваьккхина. Цундела вай сих ца луш, хьалха и Дала тӀе болх биллар. Уггар хьалха хьан нигат хилла, чӀагӀо йина, цхьа хӀума дан волуш ву-кх хьо, Дала тӀе болх билла, тӀаккха хьайн бахьанаш леладе. Иштта и цхьаъ дара. ШолгӀа, ризкъ. Ризкъа бахьанашца дехкаделла ду аьлла хета вайна. ХӀинца олу ца дичи, со мацалла лийр ву, Лаьа борх ца бичи, суна яа хӀума хир яц. Вай борх хӀунда бо? И ризкъ хилийта ма ца бо вай, и ризкъ Дала Ша хир ду ма аьлла, Дала Ша лур ду ма аьлла, долуш ду ма аьлла. И борх хӀунда бо вай? Вайга бе аьлла дела бо. Вайга бахьанаш леладе аьлла дела, бахьанаш лело вай, эцу бахьанех вайн ризкъ хуьлуш дац. И ризкъ Делера ду. Эцу юккъехь и ца кхетамо вай дукха хӀума галдоккху. Эцу бахьано хьуна ризкъ хуьлуьйтуш дац. Хьо базар а эцна, ахча а эцна аравала, ахь бахьана лело, эцу бахьано хьуна ризкъ ца хуьлуьйту. И бахьана ахь лело, Дала хьайга и бахьана леладе аьлла дела. Ризкъ Дала ло хьуна, Дала хьуна и яздина долу дела. Вай яа хӀума ю а Дала вайга яа боху дела. كلوا واشربوا ولا تسرفوا. Яа а яа, мала а мала, тӀех ма де. Вайга байа аьлча, ца юуш хьан ма дезара вай? Дезарий? كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. Марха кхаба, хӀума ма яа боху ма ду. ХӀума яа аьлча юу вай, ма яа аьлча ца юу. Марха кхобу вай. Хьажал, цкъа а и ризкъ эцу бахьанах доьзна дац. Таро йолчу цӀийна чохь кӀант доьзалхо кхуьу, даший датий Ӏайгаш маьӀарча яа юуш. Эцу беро къахьегна даьккхина ма дац, цо бахьана лелийна ма дац эцу беро. Цунна ризкъ ду, Дала делла ду цунна ризкъ. Эцу бахьано хилийтина дац эцу беран ризкъ. Муса-пайхамар, Делан салам хилла, Хизар-пайхамар, уьш ша, Делан салам хилла царна. Хизар-пайхамар велхьа, эвлияъ велхьа, Делан салам хилла царна. Цхьана юьрта кхаьччи, харц йолуш цхьа пен, дувар олу вай, цхьа пен карийна царна цӀийнан, харц болуш. Эцу юьрто хӀокхарна хьашал ца дина, эца а эцна уьш. Делахь а Хизара и дувар, и пен, и керта нисйина цо. Харц йолуш йолу нисйина. ТӀаккха хӀун аьлла, эс цӀийра мах баьккхина, хӀума динехьара, вайн жима кхалла хӀума хир яра аьлла. Сиха ма хилла Муса-пайхамар, Делан салам, сиха хилла. Цо кхунна тӀаьхьа дӀакъастачу хенахь, уьш вовшийн къастачу хенахь, цо и билгалдаьккхина. Дала эцу кӀеллахь дӀадиллина хазна яра цуьнан, ахча дара эцу кӀеллахь Дала царна дитина. Уьш баккхий хиллалц Дала и царна Ӏалашдеш дара. Церан да дика стаг вара, Дала и хазна, дӀаделлина долу и ахча, и даьхни царна Ӏалашдеш дара, Дала шега и пен нисбеира. Церан ризкъ шен хенахь тӀекхачийта. Уьш ша баккхий хилла, цуьнан дола дара. Хама кхаьччина царна дӀадалла дӀакхачийтархьама. И бохург ду, эцу бераш къахьоьгуш ма дац эцу тӀехь. Къахьегна а дац. Дала и Ӏалашдина царна, и Хизар-пайхамар га гайтина, и пен, и харцача, и гучудер долуш ду, и ма харцийта. Хьажал, и ризкъ хьан тӀедогӀуш ду. Болх вай Дала бе боху дела бо и болх. Эцу балхо вайна ризкъ луш дац. Ризкъ Делера ду. Болх вай тӀе болх бе. ГӀазот вай гӀазот де боху дела доза ву. Ша дерг хӀума Делера дуй хаа деза. КхоалгӀа Ӏажал. ХӀунда вели? Дера вери Ӏажал кхаьчча, бакъ ду. Дика ду. Цамгаленах, иштта сикарка узуш вара, пехаш дехкийна, цунах и вон цамгала а яьлла велла. Ца велла. Сикарко вуьйр вац. Сикарко вуьйр вац. Те вуьйр ву? Эцу Ӏаьржина. Дала, الله يتوفى الأنفس. Дала дӀаоьцуш и синош. Дала дуьйш ду адам. Маликашна вуьту, делахь а и дера Ӏаьржина ю. Эцу цангаро а, тӀекхаьчча машино а, тоьхначу тоьпо а и стаг вуьйш вац. ХӀокху тӀам тӀехь вайна хааделла хила дезаш дерг ду, хьо тӀама юккъе гӀахха, хьо лийр ву аьлла, цуьнан тешам хила ца беза. Хьо лийр вац хьан Ӏаьржалла кхачанца. Хьо лийр вац. Хьуна тӀе нийса хьежа а йина автомат етташ елахь дай, хьан Ӏаьржалла кхачъяц хьо лийр вац. Цундела ма кхера боху вай. Ризкъ ма кхера. Ша хьо хьеравала ца лелийта хӀокху дуьнен тӀехь, шена Ӏамал е, ша бохучу нийса некъа тӀехь лела, хьо декъала хилийта. Ризкъ ша делларг бен дац хьуна. Вайна хаавитта, ша делларг бен дац хьуна. Когаш-м хьайна мел луъу хьекхор бу ахь, ризкъ ша делларг бен дац хьуна. ХӀинца практика тӀедоккхур вай, хӀара ша юьйцург ерг теори ма ю вай. Практика тӀедоккхур. Министр дӀахӀутту. Министр дӀахӀоьттича, и уггара самеца дерг хуьлу и. И дӀа муха хӀутту, шорта даьхнийла я министр дӀахӀутту. Иза министр Ӏедале вахча, цунна луш алапа дац. Хьажа ду волуш. Луш алапа дац, тӀехула тӀе шен даьхни дӀа а ло я Ӏедале, со балха вилхьара, ас 100 эзар, ас миллион, миллиард ло шуна. ХӀара хӀун дан волу? И цо балха воьдуш волу ахча шена дуьтуш делхьара, и валлалц даа ахча дара цунна. Ас кица далор ду шуна. ХӀун дан волу? И шен ца дузуш долу саг дузийта волу, лечкъо волу, хӀокху нехан ризкъ даа волу. ХӀинца Дела декъала войла Джохар. Цуьнан цхьаъ хлеб департамент олу, бепиг департамент хилла, цуьнан хьаькам хилла. Ваха Далаков. Вахига ахча делла Джохара. Вайн халкъан зама тӀейогӀуш ю, хӀокху халкъана бепиг ма эшийталахь аьлла, 300 эзар делхь, 400 эзар делхь доллар делла. И ахча эцна вайна. Вай Джохар ма вора бехке. И ахча эцна вайна. Цхьа шо, ши шо ма дера вай тӀом. ТӀом балале дуьйна хьалха хилла хӀума ду. И ахча шена ма хьийзийна хир ду цо? Дебийна хир ду? Хьан, сан ахча ма ду, шу ахча ма ду. ХӀинца вавена ша шен Джохара тӀетоьхна гӀуда, цо делла ахча юхалур ма дара, ша юха шен балха метте дӀахӀоттахьара. Ойла ейша хьажахь, 300 эзар доллар бохург, хӀара баттахь 1000 доллар дохка а дохкуш, 25 шарахь дохку ахча ду цунна. 25 шарахь Дала и вахийча ва дохка хӀара баттахь 1000 доллар. ХӀара баттахь 1000 доллар хилча, хӀара ден Ӏахар биъчий цо дай, тӀаккха а кхачор дац цунна. ХӀара кӀирнахь машен эцчий цо кхачор дац. Цо юург бен бен дац цунна ризкъ. И ахча дӀа а делла, кхин дукха ахча доккхуш даккха волу и. И хьаькамаш баха хӀунда гӀерта? Са ца дузу церан. Са ца дузу церан. Хьоьлла, соьлла меца карор бу хьуна. И уггар таро йолуш верг, Хьоьл соьл меца карор ву хьуна. Эцу наӀарехь сагӀа доьхуш болу зударийла, церал меца карор ву хьуна. Тахана цара дан хӀун ду вай? Тахана вай бусалба пачхьалкх шарӀ дӀа ца хӀоттийчи, и нах вай кочара бойр бац. Ваха хила, маха хила, ша верг хир ву хьуна. ЖӀар мел са диъ цара. Тахана ша берг кхин эхь ца хеташ схьабохуш бу уьш. Балха дӀахӀуьттуш. Царна ца деза шарӀ. ШарӀ хӀокхо машен лачкъийнера, хӀокхо бепиг лачкъийнера алий, шарӀ хӀокхунна коча ма ца доьду. ШарӀ 500 эзар доллар, миллион доллар лачкъийначун коча доьду шарӀ. И ца деза царна. Кхетий вай? Вай теори юьйцуш Ӏа, хӀинца вай бахам тӀе муха догӀу хӀара аьлла дуьйцуш ду ас шуьга. И санна къонахий вай министрш хӀиттийчи, вай министрш хӀитто аьтту бичи, вай гӀуллакх телхар бен дика хир долуш дац. Ва доккху юхавахьара бохуш сатуьйсур ду вай тӀаккха. Зовга йо замас. И хӀума тесасор ду, тахана шарӀ дӀахӀоттийчи бен вай соцур дац. ШарӀ суд догӀу вайна хилча, шарӀ кӀел ван министрна ца лиъча, депутатана ца лиъча, цхьанне ца лиъча, царна хӀун лаьа? Деланаш хила лаьа царна. И нехан ризкъ даа лаьа царна. Цхьаллиг цхьаьна жоп дала ца лаьа царна. Эца Далла кӀел хевшина, Делан шарӀан жоп дала ца лаьа царна. Хьажал, нах буза бина, хӀунех диниг дина, экономи нисйина. Вай, тӀаккха хӀоттор ду вай шарӀ. Жимма хьалхо хета вай. ХӀаран тӀаьхьа дисина дай хӀара гӀуллакх. Шамал заманахь, имам Шамал, Дела реза хила цунна. Цул и схьалаьцначул тӀаьхьа сецца, 100-500 шо тӀаьхьа дисина ду вай хӀара шарӀ дӀахӀотто. Тахана жерахь муха хета вайна? Халкъ кхета а дина, халкъ хӀунех дина, экономи нисйина, важа дина. Вай и халкъ муха кхето ахь шарӀ доцуш? И экономи муха нисйо ахь шарӀ доцуш? Демократ хила нисйийр ю вай? Эцу министршка ахча а довуьйтуш нисйийр ю вай? Экономи муха нислур ю вай? Вайх саннарш вай тӀе гӀерташ болуш, церан вай экономи нисйийриг юьтур ма яц. Стаг схьалоций чу вур, ши де далале вукхахьула араваккха. Юха схьалоций чу вур, вукхахьула араваккха. Ахча схьа а оьций. Хьесап шарӀе дӀавуссуш ма бац, шарӀе дӀалуш бац. Адамо диллина закон, Ельцин законо вайн нийсо ялор яц. Вайна Ельцин закон ца веза, кешнех закон ца веза, вайна Дела боху закон бен, вайна мегар дац. Вай ворхӀе-дас лелийна закон ду и, вай ворхӀе-да цу тӀехь чекхваьлла а ву. Вай ворхӀе-дена мегар вайна мегар ду. Царна дезна шарӀ вайна деза. Царах сатийсина йолу нийсо эцу шарӀо бен вайна хуьлуьйтур яц. Ма кхералла шуна шарӀо шу куьйгаш даха, когаш баха, кортош даха дуьтур ду. ШарӀ шу коча догӀуш дац, лазударийн коча догӀуш дац. ШарӀ эцу хьаькамийн коча догӀу уггар хьалха. Эцу ахчанна тӀекхийдаш бай церан коча догӀу шарӀ. Меца волчо бепиг лачкъийна, цуьнан куьг ца доккху шарӀо. Доккхур дац шуна. АллахӀан къинхетаме нийсо йойзуш вай. Дала динарг а, Делан закон, Делан шарӀ нийса ца хета вай йиш яц. Хьалхе муха хета вайна, жерахь хӀунда хета вайна? ТӀехь дисина долу хӀума. Кхин дӀа аьтту бан дохку вай хӀинца юха а министрш, и вай ризкъ даа ваьхьа ховчо. Уьш буза ма ца бузу. Киснаш Ӏуьргаш даьлла ма ду церан. Ца тузий кица церан. Шайн карах даьлча, хьан багара сацайша, даший датий гӀалаш, кибарчиг гӀалаш йийр яра цара. Ийман дац. ШарӀо бен вай нисдийр дац. Хьалха вай нисделла тӀаккха шарӀ, хӀан-хӀа, эцу шарӀо вай нисдийр ду. Ма кхера, Делан законах ма кхера, Ельцин законах кхера. Ельцин законо дуьненахь нийсо ца йо вай, эхартахь дакъаза доккху вай. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. Делан законций хьукам ца динарг керста ву аьлла ду. И керсталла тӀеэца реза ду вай тахана. Делан дуьхьал тӀом бан ницкъ буй вай? Вай эцу кешнашка дӀабоьхкина болу тӀемалойн цӀий хӀинца а дакъаделла дац, детта а дац и. Уьш стенна дуьхьа тахана демократаш хила белла уьш? ШарӀ хир дара вайн, дин хир дара вайн аьлла, сатуьйсуш дӀа ца бахана уьш Далла дуьхьа. Со велла, вай нислур дацара те, Делан къинхетам хир бацара те, хӀара гӀазкхийн кочара а ваьлла, бусалба хила, бусалба пачхьалкх хила хир дацара те вай аьлла. Эс тӀехь белла бац уьш. Эхь дацара вайна, хӀинца церан цӀераш дакъа а далале, жерахь ду шарӀ дӀахӀотто. Вайна дӀакхехьа хаар дац. Вайна хӀун ца хаьа, кегий бала бохчу, хаза цӀена хьекъалш долуш кӀентий бу. Цхьа жимма къа ма хьегна тӀаьхьа царна бакъо харцо, и махьаллаш деша хала дац. И жаллаш деша хала дац, уьш царна Ӏамо хала дац. Кхеран дерг чкъуро шарӀ дӀахӀоттор дац, хӀокху кегийчу наха хӀоттор. Иштта вайна хаар дац, вай хьекъал дац, вай Ӏелам нах бац бохуш долу. ХӀунда бац вай Ӏелам нах? Мичахь бу уьш? Дера бу-кх. Дела вазлур бу-кх. Хала ду и. ХӀинца Ельцин Ӏилма дӀакхехьа Ӏелам нах бу вай? ШарӀ дӀакхехьа бац. Мичахь бу уьш? Терах тера хета суна и къамел. Вай кӀезиг ду. Вай герз дац, кеман тухум яц, вай тоьлар дац, тӀом бан ца беза. ГӀазкхаша кӀелхьа деза вай. Уьш вай вежарий бу, бохуш, дийцина къамелех тера къамел ду. Вайна дӀакхехьалур дац, вай Ӏелам нах бац, вай иштта халкъ гуттар гамделла ду. Параллельно схьадогӀуш хӀума ду. ТӀен тӀехь и бехи, тахана паргӀатонехь юха и хӀума ду юкъадаьккха. Мегар дац шуна. Дела оьгӀаз бохийта вай. ГӀазкхий ловр бу вай, гӀазкхий оьгӀаз бахийча а ловр бу вай. Дела оьгӀаз вахийтарра вайна лалур дац шуна. Вайна лалур дац. Ницкъ кхочуш верг оьгӀаз вахийта мегар дац шуна. Зударий коча гӀур бу моьтту. Зударий хӀокху тӀам тӀехь тӀом беш лелла, гӀо деш лелла, митингашкахь лелла. Къонахалла гайтина цара. Хийла боьрша стаг къонахалла йоцучохь къонахалла гайтина бу вай зударий. Тахана шарӀ церан коча муха гӀур ду аьлла хета шуна. Вайла доьналла долуш волу. Зударий бакъонаш дӀалур ю шарӀо. Вай хӀунда зударш ю, вай муха лело? Ядо, юьту, берах йоккху, къизалла лело царна. Цаьрца харцо лелош йолу харцонаш эцу шарӀо бен нисйийр яц. Бакъ ду, цара тӀе хӀума юха дезарра, и доккха хӀума дац, и цара хаза а хеташ юхур ю. Жимма вай сий дечу эцу зударий, жимма вай ларам бечу, царна догӀург дӀаделча, церан бакъонаш Ӏалашйича, царна и тӀе хӀума юха хала ма дац и. ХӀинца шарӀ дӀа а деана, и зударий кортош бохур бу моттуьйту вай. И моттийта гӀерташ къамелаш до, мегар дац шуна. Хьажал, вай шарӀо сий дина ду эцу зудчунна. Вай бусалба дино сий дина ду эцу зудчунна. И зулам Ӏарбаш зудабер дичу хенахь дийна долуш, дӀадолуш хилла цара лаьтта. Юхкуш хилла цара. Дех йиснарг ялош хилла цара. Дешде ялош хилла цара. Ирс чулоцуш хилла бежана санна. И зудчун сий дайтинарг хӀокху лаьтта букъа тӀехь хӀара бусалба дин ду. И бусалба дин зудчун бале дер ду бохуш, и моттийта гӀерта. Зудчун бен паргӀато хир яц бусалба динехь. Зудчун санна паргӀато хир яц. Кхечу хьаллиг цхьа латтар диллинчу законо зудчун паргӀато йиш яц. Хьовса, Европе хьажа, Америке хьажа. И зуда шен дегӀан меха бен яц церан. И дегӀ гӀаздахь мах бу цунна, и дегӀ гӀаздацахь мах бац цунна. Цу хьол тӀе яьккхина цара. Бежана санна. Жижиг мах бу цунна. Тахана бусалба динехь нана мел лоруш ю вай, мел хьомсар ю. И нана реза ца хилча, ялсамане вай яц вайна ала. Нана къинтӀера ца яьккхича, вай Ӏамал къобал яц, ялсамане хир яц. Оццул езйина йолу нана, тахана вай цуьнга салам ца ло. Ассаламу Ӏалайкум аьлча, зударшка салам ца ло вай. Вай ло, эс нанес ца делла салам, хьайн йише, йоӀе, хьайн зудчуьнга ца делла салам хьаьнга лур ду ахь? Цуьнга Делера маршо хила хьуна ала. И ца ло вай. Бусалба дине царна ларам бе боху. Салам ло цаьрга, цаьрга салам эца, доӀа де царна. Вай хӀун ду? Оха зудчуьнга салам луш ца хуьлу. Хьан боху? ХӀара махьаллаш тӀехь, хӀара жаллаш тӀехь ма ду. Зударий паргӀато, зударий бакъонаш, зударийн догӀург шадерг а шарӀо бен нисдийр дац вай. Хийла харц хӀума ду вай лелош зударий агӀор. ТӀехула тӀе са детташ Ӏаш болу и зударий, тахана царна тера ду, хӀара шарӀ шайн коша догӀур ду аьлла. Шайн бале дер ду аьлла. Дац шуна. Зударий Ӏехабала мегар дац шу эцу къамелах. Зударий деналла долуш бу шуна. Вайл деналла хир ду шуна церан хӀара шарӀ дӀакхехьа нах санна, вайга хье деналла дац. И зударий вайхчул деналла хир ду шуна. Нийсо Дела бен ялор яц вай. И Дела нийсо эцу шарӀ чохь ю. Кхин законаш вай гӀертий, хьалха лер пал, цхьаллиг цхьа хӀума хийцалур дац шуна вай. Цхьаллиг цхьа хӀума хийцалур дац. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Вай хийца ца лой, вайн тӀера хьал хийцалур дац. Эцу шарӀций дакъа а лоцуш, нислуш, вовшийн нисдеш, вай хӀара болх дӀакхоьхьий, вай дуьненахь декъала хир ду шуна, эхартахь декъала хир ду шуна. Вай тахана шарӀ жерахь ду вайна, вайн дӀакхехьане мегар дац, вайн некъ бац, вайна ца хаьа бохуш вай лелий? ТӀаккха хӀун шарӀ дӀакхехьа деза вай? Эс Делан мостагӀа линийн шарӀ дӀакхехьа деза вай. Кхин хӀун кхоьхьур ю вай дӀа, кхин хӀума я ма яц, кхин вариант. Цундела Ӏеха ма лолаш шуна, тахана шарӀ бен вайн некъ бац шуна. И девзаш вай дуккха а дешна нах бу шуна. КӀиллониг ву, майраниг ву. КӀиллониг ша гӀазкхех кхерийна ву, майраниг гӀазкхий болчу хенахь дуьйна гӀазот ду бохуш лелар ду. Амма и хаьа шуна цхьа. Бакъо харцо йовза а йовза. Тахана и шарӀ эцу министршка дӀа ца долалой, хьуна суна тӀехь вай и шарӀ лело гӀирчий тӀаккха гӀуллакх ца хуьлу. Массо а департамент, массо а министршна чухула, и церан закон шарӀаца нийса догӀу ца догӀу, талла дезаш. ШарӀаца нийса доцург дӀадаккха деза, цӀандан деза. Хьан жинийн шарӀ хьуна чӀагӀделчи, дуй буур бара ас, министр хӀотта стаг ца карош лелар ма дара вай. Министр хӀотта стаг ца карош. ДӀавалахь хӀокхахь, я долу хӀума яц, яккха хӀума яц. 300 эзар доллар делла, балхор вацара хьуна, тӀаккха карор вацара хьуна. Вайна гуш лаьтташ харцо тӀеяйта мегар дац и вай? Гуш лаьтташ харцо. Шу Ӏедална хӀума ала даьхьна дац? Шу иштта кхеро Ӏамийна. Ӏедал шу ма ду. Шун маро хила ма деза Ӏедал. Шун шарӀ деза, шарӀ хир ду. Шу демократаш хиллахь, уьш демократаш хир ду вайн, и дера оьгӀазалла хир ю вайн. Далла вай эшо, Далла, вай Далла эшош хӀума дац. Оьшур дерш вай ду. Цундела шарӀ ма хьехаде, шарӀ дӀа ма тетта, шарӀ маттаза даккха ма гӀерта. ШарӀ маттаза дан гӀертарг керстанал тӀедана кхерам бу цунна. Делан ламаз маттаза даккхар санна, Делан шарӀ маттаза даккха ма гӀерташ. Ахь ламаз дар жерахь ду, хӀинца воккха хилла стаг ву. Ахь ламаз дан хӀинца жерахь хета шена бохург санна ду и. Ламаз бусулба керста къастош дерг ду. И санна: «ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون». Керста ву и Делан законца хьукам ца дерг бохуш хилчи, и ламаз ца дерг керста хуьлуш хилчи, ламаз дар жерахь хета суна. Ахь хӀинца сатоха бохург санна ду и. Вайна хӀинццалц иштта къамел дуьйцуш ца хезна, тӀаккха вайна тарло, хӀан, хӀара керла дин дохьуш вогӀуш ву. Керла дин дац шуна. И къорах дохьуш, и джаллаш дешчунна, и цуьнан маьӀна хаар ду шуна. Муьлхха а молла хьалаце, вай шарӀ доцург закон хила йиш юй алий, хатта аша. Мел кӀилло велахь, хатта аша. Жайно хӀун боху алий. «ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون». И Къуръан тӀехь дац ала вахьар вац шуна. Вахьар вац шуна. Иштта дарий бохуш сан хьийзо гӀертар ву. Хьийзо гӀертар ву, амма дац алалур дац. Цундела Ӏеха ма ло тахана, кӀентий, хӀара гӀуллакх баккхийнаш чекхбевлчий а, белчий а шу коча дуьсур долуш ду. Харцо аша тахана харцо чекхъялийта, и харцо шуна Ӏаткъар йолуш ю. Баккхийнашна дӀагӀур бу. Шайн кашахь Ӏуьллур бу уьш. Бакъо аша чекхъялийти, шарӀ аша дӀахӀоттой, аша цу шарӀан гӀончий хуьлий. ТӀаккха шу аша къахьега дезар ду, ну, шуна йистхила дезар ду. ТӀаккха декъала хир ду Дала мукъ лахь, дуьненахь а, эхартахь а. Ас ма-аллара, и дукха ахча ду и. ДӀо Москвара ваде вагӀа а вогӀе, оццул миллионашца, миллиардашца балха хӀотта гӀертар дай. И вайна хаа деза, и хӀуманаш дӀадер доций. ШарӀ ду. Ӏедалца дов хилчий, эцу шарӀо дӀалиста деза. ШарӀ суьде дӀадала деза. Президентций дов хилчий а, шарӀ судо дӀалиста деза. Премьер-министрца хилчий а, шарӀ судо дӀалиста деза. ДГБ-ца дов хилчий а, шарӀ судо дӀалиста деза. Кхетий вай? Кхера оьшуш дац. «أفحكم الجاهلية يبغون», аьлла, Къуръан тӀехь тӀехтоьхна ду. Керстанех закон дезара царна? «ومن أحسن من الله حكما لقوم يؤمنون», ду моьтту суна и аят. Делан закон хӀун дика закон хир дара хьекъал долчу нахана? Цундела дохе ма хьийза шуна, хӀара шарӀ бакъо бен, бакъо яц шуна, Делера доьссинарг адаманна бале дер долуш закон дац шуна. Дала ХӀокху чохь волчу имамо вайна дуьйцуш хезара, вай таӀзар лаца хӀумма дац вайна. Дала вай бале лаца а, таӀзаре лаца а доссийна ма дац хӀара дин. Мелла а вай къинхетам хилийта, мелла а вай кӀелхьардаха, вайн бакъо йовзийта доссийна ма ду хӀара ша. Ма дац. Шегара бехийта, ша вуй хаийта. Лург, ницкъ кхочург, ша верг ша вуй хаийта, и ламаз делла вай, дуьхьал дӀахьо. Тахана министрна тӀе ваха, президентна тӀе ваха мел хала ду вай? Мел верг тӀе вахана вер ма вацара цунна. И министр, и паччахь, хӀара дуьне дерг кхоьллина волчу АллахӀал хьалха Аллаху акбар алий дӀахӀутту вай. Доккха хӀума дац. Дуьненан, эхартара шадерг хайр деха лоӀуш. Ма мотталаш, ма Ӏехалолаш. ГӀазкхаша вай Ӏажал сов йоккхур яц шуна. Ла вайн доцу ризкъ хуьлуьйтур дац, ла вайн дерг схьадоккхур дац шуна гӀазкхаша. И Ӏажал, ризкъ Москва карахь дац шуна, и Делан карахь ду шуна. И Москва ю шуна Делан карахь. ХӀара дуьне дерг ду Делан карахь. الله أكبر، الله أكبر. صلى الله على نبينا محمد. الله أكبر.